Абзиара шәымаз, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә аихшьаалатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Ҳадырраҭара алагамҭазы ҳарзааҭгылоит амш ахҭысқәа. Дранда аҳаблаҿы 24-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы абжьыҭира аҩбатәи атур. Уи шымҩаԥысуаз еиҭалҳәоит ҳкорреспондент Асида Малиаԥҳа. Дранда аҳаблаҿы 24-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада еихшоуп алхырҭатә ҭыԥқәа хԥа рыла. Аԥсны Жәлар Реизарахь ҩыџьа акандидатцәа ркандидатурақәа ықәыргылан. Урҭ Ҭенгиз Агрбеи Сергеи Шамбеи роуп. Ишаԥу еиԥш, алхырҭатә ҭыԥ ашәқәа аартын ашьыжь асааҭ 7 инаркны. Асааҭ 7 рзын иаартын, анаԥшцәагьы иааит ианаамҭаз, дара ишырбоз иԥхьаӡан абиуллетенқәа, рнапы аҵаҩын, амҳәыр аархан, ишақәнагаз ала, азакәан ишаҳәо, еилагара ыҟаӡамкәа, абри ҳара ҳаучасток аҩныҵҟа аусура ҳаҿуп. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭаз алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны егьырҭ рҿеиԥшгьы акандидатцәа аҩыџьагьы рҟынтәи анаԥшцәеи агәрагаҩцәеи ыҟоуп. Урҭ хылаԥшра арҭоит алхрақәа рымҩаԥысшьа. 15 часов 17 минут, и в данный момент проголосовали 469 человек. Как такового нарушения нету, всё нормально, идёт прекрасно, люди приходят и голосуют за тех кандидатов, которые они хотят. Аилагарақәа ҳанак иааӡам, зегьы-зегьы азакәан аҳәаа иҭакны алхрақәа цоит, зегь ҭынчроуп. Ауааԥсыра ракәзар ирҭаху акоуп, дара агәра ргоит рыбжьы зырҭо акандидат Жәлар Реизара дахаҭарнакны даныҟалалак аамҭазы Аԥсны иазеиӷьу шыҟаиҵо ала. Ҳаԥхьаҟатәи аусқәа иҟаҵоугьы ыҟоуп, аха иҟаҵамгьы рацәоуп. Ирылшап ҳәа сгәы иаанагоит сара. Избанда, ауаа бзианы еит абыржәы. Срықәгәыӷуеит. Алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рҿы абжьыҭира ахылаԥшра арҭоит амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Асааҭ 3 рзеиԥш рыбжьы рҭихьан 400-ҩык инарзынаԥшуа алхыҩцәа. Иазгәаҭатәуп абжьыҭирахь ааиразы алшара змамыз, аҭагылазаашьа шырзаԥҵаз аҭыԥаны руалԥшьа анагӡаразы. Уажәы шәанаа шәабаҟаз? Абыржә ҳааит, улица имама Шамиля, Сухумская, Курченко, абарҭ амҩақәа ҳарнысит. Уажә инаганы инараҳҭоит даҽа гәыԥк, нас даҽагьы иацырҵоит. 22-ҩык рыбжьы ыҟоуп абра. Иҵегьы 25-ҩык рыбжьы нханы иҟоуп. Уи даҽа гәыԥк цоит. Алхратә ҭыԥқәа зегь рышәқәа аркхоит азакәан инақәыршәаны 20 сааҭ рзы. Асида Малиаԥҳа, Акоп Кәышьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхрақәа рылҵшәа шәҳардыруеит иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы. Амчыбжь анҵәамҭазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дырҭааит ҳџьынџьуаа рынхарҭа ҭыԥқәеи аус ахьыруа анаплакқәеи. Уи иазкуп ҳкорреспондент Низфа Арышԥҳа ланҵамҭа. Шьыжьнацы Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аилак ахантәаҩы Хьрыԥс Џьапуа дицны иаҭааит ҳџьынџьуаа русуратә ҭыԥқәеи, иара убас ҷыдала урҭ ирыздыргыло анхарҭатә ҭыԥқәеи. Хаҭала Аҳәынҭқарра Ахада даҭаан ибеит Маҷара ақыҭан ҩеихагылак иҟоу аҩны. Ашықәс нҵәаанӡа абри аҩны ашәқәа рзаатуеит ҳџьынџьуаа фҭаацәарак. Ари ҳамҭа дууп. Убарҭ афҭаацәаракгьы ираҳҭоит. Ара уадак, нас, уаҭах-уаҭахк змоу иҟалоит ҩба, ҩба-ҩба змоу иҟалоит ҩба, хԥа-хԥа змоу иҟалоит ҩба. Фуада. Абра ҵәыџьаа рҭаацәара абарҭ ираҳҭоит. Абри даара џьабаа збалоуп, ари хаҭала, Аҳәынҭқарра Ахада, абри ахаҵгылара ҳаиҭеит, иахьагьы абри ҳныҟәарақәа зызкугьы убри ауп. Есышықәса иаҳа-иаҳа еиӷьҳамбозар, еицәаҳтәуп ҳәа сгәы иаанагоит рҭагылазаашьа. Ари аҩыза ыҟаӡамызт, акыр шықәса рышьҭахь ҳаналагоз ари арепатриациа аусқәа, иахьа иҟаҵоу маҷӡам, сгәы иаанагоит, зегь рыла иманшәалахап ҳәа иҵегь аԥхьаҟа ҳусқәа, ҳԥарақәа, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, хәыҷӡак, уаҩҵас ишиашоу закәанла ҳазныҟәо ҳҿынаҳхар, иацы ҳаналацәажәозгьы исҳәон, ҳобиектқәа ҳара иҳаргыло акырӡа рыхә иаҳа еиҳаракуп, еиҳауп Урыстәыла аҵкьысгьы, аха ара абыржәы излазбо ала, уаҩҵас абас абраҟа ишыҟарҵо еиԥш ирманшәаланы аргыларақәа аусқәа ҳрылагар, иара егьирахьгьы зехьынџьара аргыларатә усқәа даҽакала иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Анаҩс Рауль Ҳаџьымба даҭааит Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳабла. Араҟа аусурақәа мҩаԥысуеит хәеихагылак иҟоу аҩнаҿы. Иазгәаҭатәуп ари ахыбра акырӡа аус шадулатәу. Аиҭашьақәыргылара знапы алаку изларҳәо ала, ԥшьымз рҟынӡа иадхалоит. Аԥхьа, 10 шықәса раԥхьа дыргылазароуп, ари ԥыҭк ахыҵуеит. Абригьы СФТ иаҳарҭеит. Абра иҟалоит 40 уада. Ҩ-ҽык змоу, хԥа, ԥшьба, хәба, 40 уада. Иара абри аҳаблаҿоуп иахьыҟоу гәыԥҩык ҳџьынџьуаа еиҿыркааз ахырхарҭа рацәа змоу анаплакы. Араҟа иҟоуп анхара иаҵанакуа зегьы, аҳәынҭқарра ахада игәеиҭеит иҭрыжьуа аалыҵ. Иазгәаҭатәуп раԥхьаӡа акәны ҳџьынџьуаа аҳәынҭқарраҿынтә ишроуз ауснагӡатә. Зыԥсадгьыл азыхынҳәыз ирыздыргыло аҩнқәа ирыҵанакуа ашәқәа, аԥенџьырқәа, аҩнымаҭәа рзааргӡа зегь араҟа иҭрыжьуеит. 54 уада, хуадак иҟоу, ҩуадак иҟоу, ԥшьуадак иҟоу, уадак иҟоу аӡам. Убырҭ зегьы амебель ҟарҵоит. Аҟәа араион Ачадара ақыҭан ҳџьынџьуаа еиҿкааны ирымоуп анаплакы ашәқәеи аԥенџьырқәеи рыҟаҵаразы. Аҳәынҭқарра ахада идырбеит аус зларуа амаругақәа, раалыҵ ахаҭабзиара. Уажәы амнимаиатә иҟарҵо, аларҭ ҳара ҿыц аиқәшаҳаҭра иҳабжьаҳҵаз аҩны иааҟаҵо зегьы-зегь дара рнапала иҟарҵо. Дара рыҩныҵҟа иҟарҵоит, акымзаракгьы џьаргьы иархәаӡом. Амебельгьы ара еиҿыркаауеит, аԥенџьырқәа ахьыҟарҵо, аԥенџьырқәа абрантә иҟаҵаны уажә уаҿ аҵара иаҿуп, уигь жәбоит. Ну, ҳара, ишԥасҳәари, абри афирма амчала аҩнқәа иргыло, иара аҩныҵҟа иамоу алшарақәа зегьы иааидкыланы аҩны аргылара амч ақәхо абас, дара рхала еиҿыркааз ауп. Ҳара нас аҳәынҭқарра ахьӡала Рауль Џьумка-иԥа иҳадышәҵаз ала, ҳара абри иалаҳгалеит. Аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба ҷыдала ахылаԥшра ӷәӷәа иҭоит ҳџьынџьуаа рынхара-рынҵыра иаҵанакуа азҵаатәқәа. Убри аан иазгәеиҭеит гәахәара дула ишидикыло арҭ ахҭысқәа ҳџьынџьуаа рхаҭақәа ахьалахәу. Иумбар залшаӡом рыдгьыл ахь ишыхынҳәыз, араҟа хаҭала, дацԥашәла рҽеибаркра ишаҿу. Аҳәынҭқарра уаҩҵас ацхыраара иамоу ахәыҷы дара рҟынӡа инаӡо иҟалар, алҵшәақәа ҟалоит. Иахьагьы иаҳбоит алҵшәақәа шыҟоу. Зегь раҵкыс ихадароу ҳәа исыԥхьаӡо, иара абарҭ аусқәа рҿы дара ҳашьцәа рызегь, шәарҭ зегьы уаҩҵас шәеицхыраан, рызегьы жәахыла шәеидгылан иҟашәҵо аусқәа, дара абарҭ аусқәа рынагӡараҟынгьы дара аҷкәынцәа рызегь абраҟа рҽалархәны иахьаҿу, уи зегь раҵкыс еиҳау усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара иҳамоу амал рацәак идуумзаргьы, абри аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан иҟаҵоу арепатриациа аганахьала акомитет иаанаҵо, уи зегь алшеит ҳәа ҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам, аха иҟаҵоу маҷӡам. Иааиз дахьымхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Рауль Ҳаџьымба излеиҳәаз ала, аҳәынҭқарра излауала ҳаԥхьаҟагьы хылаԥшра ӷәӷәа рынаҭоит ҳџьынџьуаа ацхыраара рыҭара аус. Излазгәеиҭаз ала, ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа ҳџьынџьуаа русурҭатә ҭыԥқәеи рыҩнаҭақәа рҭаареи традицианы иҟалароуп аиҳабыра рганахьала. Низфа Арышԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииасуеит 2014-тәи ашықәс. Ирацәоуп ари ашықәс иаҵанакыз. Ҳара ҳарзааҭгылоит ҳтәылазы хадара злоу ауаажәларра аполитикатә хҭысқәа. Маи азы имҩаԥысыз жәларызегьтәи аизара. Уи иашьҭанеиуаз аҳәынҭқарра ахада ԥхьатәара ицара. Аԥсны Ахада иалхрақәа. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Атәыла амчрақәеи аоппозициеи рполитикатә еиҿагылара аҽарӷәӷәеит маи мзазы. Шықәсыбжак аоппозициа аԥхьагылаҩцәеи Аԥсны Ахада Александр Анқәаби аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргон аполитикатә системаҿы аиҭакрақәа ралагаразы. Анаҩс урҭ иқәдыргылоз адҵақәа ирыцлеит, изакәанымкәа ауааԥсыра апаспортқәа ахьрырҭо инамаданы, аиҳабыреи апрокурор хадеи мрагыларатәи араионқәа хԥеи ԥхьатәара рдәықәҵара. Аԥсны мрагыларатәи араионқәа руааԥсыра 26 000-ҩык изакәанымкәа ирыҭаз апаспортқәа рымхтәуп ҳәа иқәгылаз Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Станислав Лакоба ԥхьатәара дрышьҭхьан 2013 шықәса октиабр мзазы. Уи дықәгыланы аҳәамҭа ҟаиҵеит Анқәаб иполитика Аԥсны аибашьра ҟалаанӡатәи аамҭахь ҳшаргьежьуа. Маи 27 рзы зҽеидызкылаз аоппозициа Аҟәа адраматә театр аҿаԥхьа имҩаԥнагаз жәларызегьтәи аизарахь инеит зықьҩыла ауаа. Александр Анқәаб ажәлар рахь дцәырымҵит. Иалагеит аоппозициа аԥхьагылаҩцәеи атәыла ахадеи икомандеи рыбжьара аиҿцәажәарақәа. Аха акыр сааҭ иԥшны амра ицәгылаз ауаа рҽазыршәеит мчыла ахыбра аҩналара. Аха амчратә усбарҭақәа русзуҩцәа урҭ ааныркылеит. Аԥсны Ахада администрациа иаанижьит. Анаҩс мышқәак уи дыҟан Гәдоуҭа Урыстәылатәи арратә базаҿы. Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа злахәыз акыраамҭатәи аиҿцәажәарақәа рышьҭахь, июнь мза 1 азы Александр Анқәаб ԥхьатәара дцеит. Аҳәынҭқарра Ахада изаамҭанытәым иалхрақәа мҩаԥысит август 24 рзы. Аԥсны Ахадарахь иқәгылан ԥшьҩык акандидатцәа: Аслан Бжьаниа, Леонид Ӡаԥшьба, Мираб Кьышьмариа, Рауль Ҳаџьымба. Раԥхьаӡа акәны абжьыҭира рхы аладырхәт Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа диаспора. Алхрақәа рҿы аиааира игеит Рауль Ҳаџьымба. Хымш рышьҭахь ҿыц иалхыз Аԥсны Ахадеи Урыстәыла Ахада Владимир Путини аиԥылара мҩаԥыргеит Москва. Уаҟа иалацәажәан аиҩызаратә еиқәшаҳаҭра ҿыц. Октиабр мза аҽеиҩшамҭаз Аԥсныҟа иаашьҭын Урыстәылатәи адокумент. Уи ауаажәлар рҿы акритика зун. Жәпаҩык ргәаанагарала, ари ашәҟәаҿы Урыстәыла Аԥсны ахьԥшымра аркьаҿуан. Аԥсны иаздырхиаз аиҩызаратә еиқәшаҳаҭра рыдыркылеит ҩтәылак рҳәынҭқаррақәа рнапхгаҩцәа. Ноиабр мза 24 рзы адокумент анапы аҵаҩын Шәача. Аиқәшаҳаҭра рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Аԥхьаҟа иазырхиахоит аусхктә еиқәшаҳаҭрақәагьы. Атәыла амчрақәа ауаажәлар рыгәра ддыргоит арҭ аусурақәа аартны, атәыла аполитикатә мчрақәа зегьы алархәны ишымҩаԥыргало. Уажәы дышәсырдыруеит ҳастудиа асас. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы, афилософ Олег Нестор-иԥа Дамениа. Бзиала шәаабеит. Бзиара бымаз. Олег Нестор-иԥа, иҳаҩсуа ашықәс Аԥсназы ибеиан политикатә хҭысла. Урҭ рахьтә шәара реиҳа иалышәкаарц ишәылшои? Шықәсынаӷьа дуӡӡак ахәшьара ақәҵара усгьы имариаӡам, унадыххылангьы узыҟаҵаӡом. Аха сара зегь раԥхьаӡа иалкааны иазгәасҭар сҭахуп, абас еиԥш азҵаара анцәырҵуа ҳахдырра аҿаԥхьа зегь раԥхьа иргылаӡаны иазгәаҭатәуп ажәлар рыԥсҭазаашьа шыҟаз абри ашықәс инаскьааго, еихаҳшьало ашықәс аҩныҵҟа ажәлар рыԥсҭазаара шыҟаз, еиӷьхама абри аԥсҭазаара, мамзаргьы еицәахама, мамзаргьы ишыҟаз иаанхама, абри азҵаара аҭак зегьы ирыцкуп ҳәа абас еиԥш исыԥхьаӡоит, аха рыцҳарас иҟалаз уи ауп, уи аҭак ҳара иахьа иаҳзыҟаҵаӡом, иҳамаӡам, иаҳздырӡам. Уи аҭак ҳамамкәангьы, ажәлар рнапхгара, амҩа иаша рықәҵара усгьы имариаӡам, даараӡа иуадаҩхоит. Убри аҟынтә иара абри аҭак, абас еиԥш иҟоу азҵаара аҭак, ҳәарас иаҭахузеи, аиҳабыра ирымазароуп, ирымазароуп администрациа аҟны аус зуа, егьирахь аиҳабыра зегьы рҟны аус зуа, избанзар, урҭ роуп хаҭала ажәлар рнапхгара рзызуа, урҭ ирдыруазароуп иахьа ажәлар рыԥсҭазаашьа, рҭагылазаашьа, убарҭ зегьы еилырҷҷа, еилырганы иҟазароуп. Егьирахь аполитикатә хҭысқәа рыла ибеиоуп, аиашаз, ииашаны иазгәабҭеит, ииашаны ибҳәеит, политикатә хҭысқәа рыла ибеиоуп иаҳхысуа ашықәс, аха уи иаҳхысуа ашықәс мацара акәӡам, ҳара абар шьҭа 20 шықәса инареиҳаны ҳаԥсҭазаара политикатә хҭысла цәгьала ибеиоуп. Убри иахҟьаны акәзар ҟалап, иара ҳхәыцшьагьы, ҳхымҩаԥгашьагьы, наҟ-ааҟ ҳаизыҟазаашьагьы еснагь иаҳа мыцхәы аполитикатә ҟазшьа аманы иҟоуп, иаҳа аполитикатә хырхарҭа аҭаны иҟоуп, аха сара сахьахәаԥшуала, уи зынӡагьы иманшәалаӡам иара, избанзар иаҳханаршҭуа рацәоуп. Ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара аполитикала мацарала ишьақәгылаӡам, ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара, ҳәарас иаҭахузеи, иаҭахуп иара убасгьы анхамҩатә ҭагылазаашьа, аполитикатә ԥсҭазаарагьы аҵак ду амоуп. Избанзар, еиҭах исҳәоит, аполитика ари инструментуп, ажәлар амҩа иқәызҵо инструментуп, ажәлар рнапхгара рызҭо инструментуп. Убри аҟынтә аполитикатә ԥсҭазаара ҳәа ҳара абас ианцәырбга, раԥхьа иргылаӡаны иазгәасҭар сҭахуп, иазгәоуҭаша ыҟоуп араҟа, акым-ҩбам. Акы, абри мес мзазын, маи мзазын иҟаз ахҭысқәа, ҩба, август мзазыҳәан иҟаз алхрақәа, хԥа, иалскаар сҭахуп Урыстәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра ҿыц. Абарҭ ахԥа алскаар сҭахуп. Уажә иаҳҳәозар, мес мзазын иҟаз абас аиҭакрақәа, аԥсахрақәа иҟалаз, аиҳабыра рыҩныҵҟа иҟалаз. Уи сара уажәы ари зхароу абри иоуп, ари акгьы ихараӡам, агьым ҳәа ус еиԥш азнеира рацәак лҵшәа аманы избаӡом. Араҟа иазгәаҭатәу раԥхьа иргылаӡаны абри зыхҟьаз, изынԥаз, ҳара ҳҳәынҭқарра аҟны аибашьра ашьҭахь ишьақәгылаз анапхгаратә системоуп. Убри иахьагьы инханы иҟоуп. Убри иахьа, абыржә иахьа, уажәгьы ишыҟоу убыс инхар, ҩаԥхьа абри местәи ахҭысқәа маи мзызҟан иҟаз ахҭысқәа убрахь ҳкылнагоит. Убри ҟамларц азыҳәаны абри анапхгаратә система ҳара ҳҟны иҟоу аиҭакрақәа аҭахуп. Анцәа имчала излазбо ала уи аиҭакра аҭахуп ҳәа рҳәон. Иахьа уажәраанӡагьы ирҳәоижьҭеигьы акыр ҵуан, аха ҟаҵа ҟаӡамызт. Макьанагь ҟаҵа ҟаӡам. Аха иахьатәи аиҳабыра сара сызларыхәаԥшуа ала, аиашазы, иҟаҳҵап ҳәа, иашьҭоуп ҳәа угәыӷыртә еиԥш аситуациа аҟоуп. Аха аус злоу абраҟагьы убриоуп. Абри ус формалла адәахьы аԥшра аҭаны аԥсахра ҟаҳҵеит ҳәа уҳәоит, аха асистема шыҟац иаанхар ҟалоит. Адәахьы уааржьагак ҟаҵаны, аха аҩныҵҟала асистема шыҟаз иаанхар ҟалоит. Убри аҩныҵҟала асистема шыҟаз ианаанха, ҳәарас иаҭахузеи, ҩаԥхьа Местәи ахҭысқәа рахь ҳкылнагон. Агьырахьы, сара уаҟа избо, убысҟантәи ахҭысқәа рҟны избо убриоуп, ҳажәлар иахьа реилкаара абри аганахьала хәыҷык иаҳа иҿацаӡа иҟазар ҟалап. Азеиԥштә, амилаҭтә интерес еилкааны дасу ихдырраҟны инаганы убри дашьҭалар, ихатә усгьы, ауаҩы иԥсы нас еснагь ихгьы дазхәыцуеит, аҭаацәара имоуп, ахәыҷқәа имоуп, амоҭацәа имоуп, убырҭгьы дрызхәыцуеит. Абри азеиԥштә интерес дашьҭаланы ихатә усгьы иӡбартә еиԥш убыс еиҿырцааны иҟазароуп акәымзар, ҳәашгашла ишакәхалакгьы аиҳабыраҟны снеип, ак ҟасҵап, ак зуп, ак сҳәап, схы ихатәы интересқәа иманы, жәлар ринтерес ауп ҳәа, уаазжьоит ҳәа далагар, уи рацәак нҵра амаӡам. Ус ҟазҵақәоу рацәаҩуп иахьа, макьанагьы иҟоуп. Убырҭ хәыҷык иазхәыцыр, иаҳа еиӷьуп. Хыхь иҟоугьы идыруазароуп ҵаҟа иҟоу рхәыцшьа, рыԥсҭазаашьа, ҵаҟа иҟоугьы ирдыруазароуп хыхь иҟоу зҿу. Абарҭ абас еибыҭамкәа аҳәынҭқарра аргылара ус имариаӡам. Агьырахь алхрақәа ртәы ҳҳәозар, алхрақәа рҟынгьы ҳажәлар ицәгьаӡамкәа, абар, зныкымкәа-ҩынтәымкәа абас иаалырҟьаны алхрақәа мҩаԥырымгар ада ԥсыхәа рмоуа иҟалеит. Убраҟагьы иазгәасҭарц сҭахуп сара, абри абас иахьыҟалаз уи бзиоуп ҳәа саргьы исыԥхьаӡаӡом. Избанзар, ҳара иҳамоуп аконституциа иахьа. Аконституциа иӡбаны иагәылоуп, иҩуп уаҟа алхратә нормақәа. Азакәан иарбоуп. Хәышықәса рыҩныҵҟа азакәан ишарбоула алхрақәа цароуп. Абри абыржәы ҳара иҳамаз алхрақәа, уаанӡагьы иҳамаз алхрақәа, уаанӡа нас уи усҟан нас ус иԥсҭазаара ауаҩы даналҵ, аамҭанымкәа ауаҩы даналҵ, иаарлаҟьаны алхрақәа мҩаԥгатәын, ҳәарас иаҭахузеи, аха араҟа даҽакала иҟалеит, даҽа ҵаҵӷәын иамаз, ҳәарас иаҭахузеи, уи ҳконституциа анормақәа ирыцәхьаҵуама уҳәо, убыс агәаанагара змақәоугьы маҷҩӡам, убыс еиԥш аконституциа анормақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарратә зҵаарақәа зегьы ӡбалахароуп. Даҽакала ҳаӡбоит ҳәа ҳаналагалак, аҳәынҭқарра ҳцәа иалагоит. Аҳәынҭқарра азакәанқәа ҳцәа иалагар, усҟан адәахьы ҳанҭыҵ иҳашьклаԥшуа, иҳахәаԥшуа арҭ ҳәынҭқарратә жәларӡам ҳәа ҳарыԥхьаӡо иалагоит. Ус еиԥш агәаанагара змақәоугьы макьанагьы иҟоуп. Убри иахырҟьаны ауп ҳара ҳҳәынҭқарра азхаҵарагьы ауадаҩрақәа ируакуп. Абарҭ ирылшару аҳәынҭқарра аргыларақәа ҳәа, аҳәынҭқарра аргылара ҳәа иахьа макьанагьы ҳашьклаԥшуа рацәаҩуп. Агьырахь, нас ахԥатәи, сара иалыскааз абри аиқәшаҳаҭра Урыстәылеи Аԥсынтәылеи аиқәшаҳаҭра иахьа макьанагьы убри ахцәажәара еихсыӷьны иҟамлаӡац. Макьанагьы иҟоуп, аха сара хаҭала иагьысҳәахьеит, иагьызҩхьеит, ҳәарас иаҭахузеи, абри Урыстәылеи Аԥсынтәылеи ҿыц ирыдыркылаз аиқәшаҳаҭра даара ҵак ду аманы избоит. Избанзар, Урыстәыла ҳара ҳназханаҵа, 2000 шықәса рзыҳәан мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқаррақәа зегьы Урыстәыла иаҿагылеит. Урыстәыла иадырҵон дҵара лакаҳасабала Урыстәыла аҟынтәи ирҭахын абри азхаҵара иҟанаҵаз ааԥхьара шьҭахьла. Амап ацәкра. Убри мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқаррақәа иахьа макьанагь мап ацәырымкӡац. Урыстәылеи мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқаррақәа иахьа реимакқәа иаҳагьы иҵаулахеит, иаҳагьы иӷыӷкхеит. Убри аамҭа азыҳәан, ҳәарас иаҭахузеи, иахьа Урыстәыла Аԥсынтәыла зхаҵара шамоу уи атема хәыҷык насҭха иҟалазшәа иҟалеит, аха уи ыӡны иҟаӡам, иқәгаӡам уи атема. Избанзар, мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқарра Аԥсынтәыла зхаҵара арымҭаӡац, рыгәгьы иҭаӡам иаҳҭоит ҳәа. Убри аҟынтә, Урыстәыла аҟынтәигьы ироур рҭахуп дара адгылара. Абас еиԥш еибархханы аимак анрыбжьаз аамҭа азыҳәан Урыстәыла ҩаԥхьа иарҵабыргит 2008 шықәсазын иалнахыз амҩа, Урыстәылеи Аԥсынтәылеи реизыҟазаашьа азыҳәан иалнахыз амҩа цәхьаҵра ҟамҵаӡакәа ҩаԥхьа иарҵабыргит. Абри зегьы ирыцкны сара избоит. Избанзар, ҳара абра ҳаҩныҵҟагьы иҟоуп, урҭгьы ус зырҳәозеи ҳәа умҳәо, агәыҩбара ҳазҭоз амотивқәа анын Урыстәылантәи иаарышьҭыз апроект. Аха абри апроект абра аус анадырула, аус адыруланы ирышьҭыз апроект, Урыстәыла аиҳабы акы, ажәак мап ацәымкӡакәа инапы аҵаиҩит. Уи инапы зҵаҩыз адокумент иҳәо Урыстәылеи Аԥсынтәылеи ҩаԥхьа, ԥыхьеиԥш, наҟ-ааҟ ишеизыҟаз, еиҟароу зинла, еиҟароу ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьарҵо аиқәшаҳаҭра ҳәа, убыс еиԥш ахәшьара аманы иҟалеит абри адокумент. Сара, ҳәарас иаҭахузеи, уи ҳаҭыр ақәсҵоит, садгылаҩуп, пату ақәсҵоит, уи иаман избоит сара аперспектива, ҳара ҳхы ҳзархәара. Сара избаӡом ҳҳәынҭқарра асуверенитет иамоу ашәарҭара Урыстәылантәи иаауеит ҳәа. Ҳҳәынҭқарра асуверенитет иамоу ашәарҭара ҳара, иара ҳара ҳҟынтәи ауп иахьыҟало ҳәа, убри аҵыхәа ԥҵәатәуп. Абри аҳәынҭқарра аҟны инеиз иахьа аиҳабыра инеин аӡәгьы мчыла ашаха ихаҵаны днарымгацит, ус ами? Аҳәынҭқарра аҟны инеиз ажәлар апрезидент далырхит, егьырҭ апрезидент шәааи ҳәа реиҳәеит, аус сыцыжәуа ҳәа реиҳәеит. Инеизар, ус анакәха, иақәшаҳаҭын. Иақәшаҳаҭзар, аус руроуп. Аҩбатәи сызҵаара. Аполитика аганахьала ишԥажәбо иааиуа 2015-тәи ашықәс Аԥсназы? Иааиуа ашықәс даараӡа иуадаҩхоит. Ауадаҩрақәа ацуп. Еиҳараӡакгьы анхамҩатә аԥсҭазаараҟны. Еиҳараӡакгьы абри аԥара аганахьала иуадаҩхоит. Ҵоуп, ҳара ҳақәгәыӷуеит, Урыстәыла ацхыраара ҳарҭоит, егьиуеит ҳәа, аха Урыстәылатәи аԥара ахә лаҟәуеит. Акырӡа илаҟәуеит, иҟалоит иҵегь илаҟәыр. Урыстәылеи мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқарра НАТО ирыбжьоу аимак-аиҿак ҳара иаҳнымԥшыр ауӡом. Ҳара иаҳнымԥшыр ауӡом, убри аҟынтә ара ауадаҩрақәа маҷымкәан ицәырҵуеит. Аха абарҭ ауадаҩрақәа рыцәцашьа амҩақәа ыҟоуп. Акымкәа-ҩбамкәа, убырҭ зегьы еиҿкаатәуп, убырҭ зегьы ирызхәыцтәуп, иӡбатәуп. Иҟоузеи абраҟа мҩас ҳәа сара хаҭала шәсазҵаауазар, сара сфилософуп, сынхамҩаҭҵааҩым, секономистым, сзинҭҵааҩым, аха сара агәра ганы сыҟоуп, абра иҟоу амҩа ируакуп аагалыхра, анхара, анхаҩы иуҭра адгьыл иҵакны имоу, убри иқәаарыхра, анхаҩы иара аԥш леиҵар, аҟәыд леиҵар, акәты ниҵар, ажәа ниҵар, аџьма ниҵар, ишԥабасҳәари, аӡахәа иааӡар, ашәыр иааӡар, ауҭраҭых ҟаиҵар, ихәыҷқәа ныҟәиго даныҟала, ихы ныҟәиго даныҟала, аџьармыкьаҟны дааны ауҭраҭых аахәаны иганы имфо, иара иуҭра дҭалан, иааҭыхны, ахәыҷқәа ирымҵаҵаны ирҿеиҵо, абри аныҟала, хшхырҵәын иоу, ихала ихы ныҟәиго даныҟала, ҳәарас иҭахузар, анхаҩы даараӡа аҳәынҭқарра дацхрааит ҳәа дыԥхьаӡатәуп. Аҳәынҭқаррагь ҳаҭыр иқәнаҵароуп абас еиԥш анхара зылшо. Ақыҭа рҟны иахьа аҩны бзиа зыргылаз иҭабуп ҳәа иаҳәатәуп. Анхамҩа бзиа иаԥызҵаз иҭабуп ҳәа официалла аҳәынҭқарра аиҳабыра иарҳәароуп. Избанзар, аҩны бзиа иргылазар, уи џьаргьы игаӡом. Ара инхоит, Аԥсны атерриториаҟны инхоит иара, абри аҩны бзиа, абаҳча бзиа, амҩа бзиа, абарҭқәа зегьы Аԥсны иазынхоит, убырҭ зегьы абри иҟаиҵар, анхаҩы даарыхыр, иҵакны иҟоу адгьыл аҟны дықәаарыхыр, абри афинанстә еимакы, еиҿакы аибашьра ицо, афинанстә еибашьра иахьа ицо, уи иара иԥырхагахоит. Ԥарала иара ахныҟәгара дацрыҵны, нхамҩала ахныҟәгарахь иаҳа ақәыӷәӷәара ҟаиҵароуп. Ауаҩы еснагь иҭышәынтәаланы инхамҩа ица аԥш ҭазароуп, ибора арахә ҭакызароуп, икәытҵара кәытқәа ҭакызароуп. Анкьа ишаабахьац еиԥш ҩаԥхьа уи иҟазароуп, уи ада уаҳа ԥсыхәа жәламаӡам. Адунеи аҟны ауаҩытәыҩса ипрактика, ауаҩытәыҩса иԥышәа усоуп ишыҟоу. Сгәы иаанагоит сара, аперспектива ҳауеит абыржәтәи, абри афинанстә кризис, ари уадаҩрами, ауадаҩра ауаҩы данҭагылалак, дархәыцыр акәхоит. Ауадаҩра абыржәы бара бышнеиуа амҩаны бзыцәшәо аӡә даабҿагылар, схы зласыхьчари ҳәа, схы зласыхьчари ҳәа иаразнак ахәыцра, бшаҟь-шаҟьаны ахәыцра балагоит. Убыс ҳшаҟь-шаҟьаны ахәыцра ҳаланаргоит иахьатәи акризис. Абри акризис ари шәарҭароуп, аха ашәарҭара ауаҩы дархәыцуеит. Ауаҩы ашәарҭара иабзоураны ауаҩы иԥшаар ҟалоит ииашоу амҩа. Сара сгәы иаанагоит, ҳажәлар ирымоуп ҳәа амч, сара еиҳараӡакгьы раԥхьа иргылаӡаны сзықәгәыӷуа ҳқыҭауаа роуп. Мыцхәгьы иҟәыӷоуп макьанагьы анцәа имчала. Рхдырра рцәмыӡӡац. Убырҭ анхара иазхьаԥшыртә иҟоуп аситуациа, иазхьаԥшызгьы ыҟоуп. Амала абри шәара шәтелехәаԥшра иалшоит иҵегьы абарҭ анхамҩа бзиақәа аԥызҵаз иахьа аибашьра ашьҭахь. Иҟоуп убыс еиԥш аҭаацәара, убыс еиԥш анхамҩа еиҿызкааз џьоукы-џьоукы избоит сара Гәдоуҭа араион аҟынгьы, избоит сара иара Очамчыра араион аҟынгьы аҩны бзиақәа дыргылеит, ашәырҵла бзиақәа еиҭарҳаит, ауҭраҭых бзиа ҟарҵеит, арахә бзиа рымоуп, унеир уҿарҵо рымоуп, иудыршәуа рымоуп, иԥшӡа-ԥшӡаӡа даргьы анцәа ишиҳәара иҟоуп, убырҭ лассы-лассы аекран аҟны ицәырганы ауаа идышәырбалар, урҭ иӷьычны иҟарымҵаӡеит, урҭ кредитлагьы иҟарымҵаӡеит, рхатә џьабаала иҟарҵеит. Иахьа иааиз, иахьа аиҳабыра иахагылоу раԥхьа иргылаӡаны дара рҿаԥхьа ишьҭоу азҵаара, ари абри ԥыхьа аханы исҳәоз, абри анапхгаратә система, абри аиҭакрақәа аҭахыми, абри азҵаара ӡбамкәа иҟоуп. Сара сгәы иаанагоит 15 шықәса рыҩныҵҟа убри азҵаара ӡбахап ҳәа, аҭыԥ иқәҵахап ҳәа. Насгьы иахьа аиҳабыра разнеишьа азҵаарақәа рыӡбараҟны сара разнеишьа сгәаԥхоит, ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, иахьатәи аиҳабыра хаҭала апрезидент дыҵаауеит. Зегь сеиздыруеит ҳәа иԥхьаӡаӡом. Ус анакәха, ишԥабасҳәари, иахьатәи аиҳабыра ажәлар иразҵаароуп. Ажәларгьы, ажәлар шынхо еилыркаароуп. Ишынҵуа еилыркаароуп. Ажәлар рҟны инеироуп, иааироуп. Абри, нас, абас еиԥш рнубаало иҟоуп иахьа, аиҳабы иҭахуп акрыздыруа, аҳәынҭқарра аҟны ус здыруа, ҳәарас иаҭахузеи, убырҭ дрышьклаԥшуеит, убырҭ иара иахь иаҳа иааигәаны иҟазар иҭахуп. Уи иашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Насгьы абраҟа уажә ҳара ирҳәоит, еснагь ҽԥныҳәас ҳаргьы иҟаҳҵон, иахьагьы иҟарҵон, программа ҳамаӡам ҳәа. Программа. Вот индикативный план ҳәа ыҟоуп. Биуџьет шықәсыктәи шьақәдыргылт. Аҩбатәи ашықәс иаҳҳәап, макьана уажә 15-тәи ашықәс азыҳәан абиуџьет рыдыркылоит. Аха 16 рзы иҟарҵо ҳаздырӡом, 17 рзы иҟарҵо ҳаздырӡом. Ҳара иаадыруазароуп, 16-и 17-и рзы мацара акәым, хәышықәса, 10 шықәса, 15 шықәса, ҳара ҳазцо, ҳашцо, ҳахьцо. Абри ҳҳәынҭқарра ԥеиԥшс иамоу, закә ҳәынҭқаррахо иаҳаргыло, закә хәыҷқәоу иаҳааӡо аадыруазароуп, закә ажәларратә еиҿкаароу иҳамоу, нас иҳаураны иҟоу, иаҳҭаху. Убри аадыруазароуп, аха иаҳҭахуи, иҳалшои, насгьы изылшои? Зегьы ҳара иҳамчны ҳаҟаӡам. Убырҭқәа зегьы ирызхәыцны еиҿкааны аҳәынҭқарратә программа аҟазароуп. Аха аҳәынҭқарратә программа инициативала аӡәымзар аӡәгьы изыҟаҵаӡом. Аҳәынҭқарратә программа ҟаларц азыҳәан иара аҳәынҭқарра еиҿнакаароуп, абри апрограмма, аҭоурыхтә программа мҩас ҳазқәыло, хәышықәса, 10 шықәса, 20 шықәса ҳазқәыло Урыстәыла иамоуп, Европа ирымоуп, зегьы ирымоуп ҳа ҳада. Ус анакәха, абри абас еиԥш амҩа, ԥхьаҟа амҩа ишьҭоу ҳзырбо, абри абас еиԥш ҳәынҭқарратә программа ҳамазароуп. Убри аганахьалагьы исҳәарц сҭахуп сара уажәы, убас еиԥш адҵа ыҟоуп. Абри аҩыза еиҿкаара ыҟоуп. Абри, значит, абри аҩыза уажәы макьана ицәыругаша ыҟамзаргьы, иахьа абри аус цоит. Абри аус цоит. Ари ҟамлаӡацызт ҳара 20 шықәса рыҩныҵҟа, ас еиԥш иҟамлаӡацызт, иахьа иҟалеит. Иашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иқәнаганы исыԥхьаӡоит. Сара хаҭалагьы убра аусура салахәуп абри. Ҳаиҿцәажәара хыркәшо, исҭахын ҳахәаԥшцәа ирыдышәныҳәаларц ҳазҭало ашықәс ҿыц. Иааиуа ашықәс ҿыц гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит. Зеиӷьшьара аганахь ирзеиӷьасшьо убриоуп, агәабзиара, ахабзиара, амашәырқәа иҟоу, абыржәы иҿкыз амашәырқәа арҟәыблааны, ииашоу анхамҩа ианыло, агәабзиара рыма, ахабзиара рыма, ԥхьаҟа абасгьы ҳаҟан, аха убри ҳалҵит рҳәо. Иахьатәи ҳаԥсҭазаара иацтәи аасҭа еиӷьуп ҳәа иршьо, ҩаԥхьа ианынаԥшуагьы ԥеиԥш иҳамоу бзиоуп ҳәа ирыԥхьаӡо агәалаҟара Анцәа ириҭааит, агәабзиара Анцәа ириҭааит. Агьырахь исҳәо убриоуп, ҳара ҳажәлар ажәытәгьы ҿатәгьы ҳаҭыр зқәыз жәларын. Атәымуаа рҟны ани ауаҩы иара ихы шиԥхьаӡо акәӡам аус злоу, аус злоу иара дшрыԥхьаӡо ауп. Убри аганахьала ҳажәлар ҩаԥхьа исҳәоит, дара рыхгьы ҳаҭыр ақәырҵон, аха даргь ҳаҭыр рықәын. Ауаҩы ҳаҭыр аниқәуҵо убысҟаноуп иара даԥсазар. Аԥсуа имаз авторитет ҩаԥхьа ишьақәгыло, убри ҩаԥхьа аус ауа, убри ала ҳхы ныҟәааго, убри ала ҳхы ӡырааго. Абас еиԥш аҭагылазаашьа ҳажәлар иахьа ирзеиӷьасшьо. Иҭабуп шәахьааз, ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны даҳҭан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы, афилософ Олег Нестор-иԥа Дамениа. Аполитикатә хҭысқәа рнаҩс ҳарзааҭгылоит ҳтәыла акультуреи аспорт ԥсҭазаареи рҿы ари ашықәс иалаҳкааз ахҭысқәа рахь. Урҭ ирыцыз агәырӷьареи агәалаҟазаара бзиеи рахь ҳхьалыԥшуеит Альбина Жьиԥҳа. Ииасуа ашықәсазтәи ахҭысқәа реишьҭагылашьа шыҟаз еиԥш ҳалагап урҭ реиҭаҳәарагьы. 2014 шықәса алагамҭазы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаазааигәара иҟалеит адунеи ажәларқәа зегьы азҿлымҳара ду зырҭоз ахҭыс, Аӡынтәи Олимпиатә хәмаррақәа. Уи аартра халаанӡа акәша-мыкәша ирацәан ацәажәарақәа, аиԥш зеиԥшу ахҭыс ас еиԥш амҽхак аҩуны иҟамлацызт. Шәачатәи Аӡынтәи Олимпиада аартреи иара убас аркреи аԥсуаа рҟынтәи зыблала избаз рацәаҩуп, аха дыҟоуп уи ацеремониа хаҭала иалахәыз, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа Олимпиада ахыркәшара амш аҽны иналыгӡон Олимпиатәи авальс. Сыԥсы ахьынӡаҭоу зегь реиҳа сгәалашәараҿы иаанхо мшуп, абас азгәалҭон анаҩс ашәаҳәаҩ аԥсуа телехәаԥшра иалҭаз аинтервиу аҿы. Ашықәс аҽеиҩша аамҭаз ҳазыргәырӷьашаз ажәабжь ааҩит Узбекистанынтәи, уаҟа имҩаԥысуан зхы иақәиҭу аиқәԥаразы адунеи ачемпионат. Ҳтәыла ауааԥсыра зегьы рыԥсы ӡаны иазыԥшын афиналтә еиԥылара. Денис Царгәыш диацлабуан америкатәи аспортсмен Џордан Бароуза. Зхы иақәиҭу ақәԥара бзиа избо ԥшьышықәса раахыс аҿлымҳара арҭоит Денис Царгәыши Џордан Бароузи реиндаҭлара. Абар урҭ хашҭшьа змам акадрқәа. Иахьа иацы зегь зызԥшыз убри ҳаиқәшәара. Убри заҵәык уаҩ иааиуа уаҳа акгьы ҳҭахӡам ҳа. Иахьа сиааит. Уажәы ааигәа иҟалеит ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа ахҭыс. Аԥсуеи аурыси театрқәа рышәқәа ҩаԥхьа иаатит. Мышкы зыбжьаз аҩ-театрк рпремиерақәа рыла ихацдыркит русура. Аԥсуа театр актиорцәа ахәаԥшцәа ирыдыргалеит атеатр аартра ҳәа хьӡыс измоу еиуеиԥшым аспектакльқәа еидызҳәало ақәгыламҭа. Аурыс драматә театр «Тартюф». Аҩ-премиерак анымҩаԥысуаз атеатр азалаҿ иҭацәыз ҭыԥк ыҟамызт. Акыраамҭа ари ахҭыс иазыԥшыз ахәаԥшцәа ргәы хыҭ-хыҭуа аспектакльқәа ирзыԥшын. Ҳәара аҭахума, ажәларгьы ргәы аҟны иҟоуп ҳара аҟазара иалахәу ауааԥсырагьы даара ҳазԥшын абри амш. Ианбаадыртри ҳәа ҳаԥшуан, иаҳҭахын иаадыртырц, ибзианы, иԥшӡаны, ихааны, ажәлар уаха иҭәны ишыҟоу еиԥш, убыс есымша иҭәны иҟазарц убыс сҭахуп. Ҳәарада, акультуреи аспорт ԥсҭазаареи злабеиаз ахҭысқәа еиҳагьы ирацәан, аха ҳара иалаҳкааз акы-ҩба роуп. Урҭ ирыцын аиааира дуқәа, ҳтәыла анҭыҵгьы азҿлымҳара рыман. Ари еиҳагьы игәадуроуп ҳара ҳзы, ҳрылаҽхәартәгьы ҳаҟоуп, иагьаԥсаҵәҟьоуп. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишәыдаҳныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьаҳшьоит аҭынчра, агәреибагара, аилибакаара. Ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа, ҽаанбзиала.